Ganda ng upo, oh. Taray, oh. Oh, pak. Sino ka dyan? Oh. Sino ka dyan? Oh, taray. Ganda-ganda talaga. Buh. Taray. Sino ka dyan? Oh, taray. Ni Candy. Ganda-ganda naman. Taray. Oh. Sino yun? Sino yun? Uy. Taray naman yan. Nakaupo yung anak ko. Oh, ganda-ganda naman ang anak na yan. Hi, Candy. Appear nga sa mama, nak. Appear. Bilis. Appear. Bilis mo na. Appear. Appear na, appear na. Appear na, bilis. Ay. Appear. Appear, mama. Bilis, nak. Nak. Appear, mama. Bilis. Appear. Appear na. Appear. Sige na. Ay, taray. Ayaw mag-appear, oh. Ganda-ganda naman yan. Ay, antok-antok na yan. Antok-antok na yan. Baganda ng upo niya, ah. Piling prinsesa yung anak ko, ah. Mataray. Taray. Oh, sino ka dyan? Taray naman yan. Oh, taray naman yung prinsesa ko. Oh, ganda naman ang upo. Oh, taray. Paupo-upo na lang. Oh, taray. Sino ka dyan? Oh, diba? Taray.